тәрбиәсе данлы ер. Буаттар һудымында районыбыз тормышы ла бөтә Башкортстан язмышы менән үрелеп барды. Туган халкыбыз күргән кисергәндәрнең береһе лә күгәрсенде урап үтмәне. Канлы ла, шанлы ла, данлы ла елдар тарих дәфтәренә алтын хәрефтәр менән язылды. Буларның барыһында мәшһүр әдиптәр әсәрләрендә сагылдырды. Шуларның береһе Башкортстандың халык язучысы Зәйнәп Абдулла кызы Биишева. Хатын-кызлар араһында беренче трилогия иҗат итүче, беренче Салават Юлаев премияһына лайык булучы, беренче халык язучысы, гомумән ил инәһе булган якташыбыз менән сикһез горурланабыз. Ул данлаган олы Өйек елгаһы әле лә йырлап ага. Ул хокланган киеккә бай урмандарыбыз шаулап үсә. Ул хүрәтләгән искерһез, ябай күгәрсенлеләр гөрләтеп дөнья көтә. Туган еребезне, кешеләребезне бөтә дөньяга таныткан якташыбызга сикһез рәхмәтлебез. Зәйнәп апай һәр вакыт якташтарының тормышы менән кызыксынып торды, борсылып яшәне. Бигрәк тә бөтеп барган авылдар язмышына әсенде ул. Үзенең туган авылы Төембәтте лә перспективаһыз авылдар исемлегенән юйдырып, хаклап алып калуга өлгәште. Хәзер Төембәттә Әдибәнең йорт музее эшләй. Тирмә формаһында төзелгән был бай музейның районыбыз кунактарына һәр вакыт ишектәре асык. Данлы якташыбызның мәңгелек әсәрләре безнең өчен олы кумартҡы. Уның акыллы һүҙҙәре аманат булып яңғырай. Зәйнәп Биишеваның исемен мәңгеләштереү өсөн Күгәрсен районында күп эштәр эшләнә. Төембәттә музей алдында һәм Муракта балалар ижады үҙәге янында хөрмәтле әдибәгә бюсттар ҡуйылған. Район үҙәгендә дөйөм белем биреү мәктәбе һәм сәнғәт мәктәбе Зәйнәп Биишева исемен йөрөтә. Мурактың иң күркәм урамдарының береһе әдибә исеме менән йөрөтөлә. Зәйнәп Биишева премияһы 1999 елда булдырылды. Был мәртәбәле премияға иң беренселәрдән булып Башкортостандың беренче президенты Мортаза Гобәйдулла улы Рәхимов лайык булды. Лауреаттар араһында билдәле фән эшмәкәрләре, әдиптәр, архитекторлар, композиторлар, йырсылар бар. Тарихыбызның хәл иткес һәм һынылышлы осорында Күгәрсен еренең иң аҫыл улдары һәм ҡыҙҙары тарих майданына күтәрелеп сығып, үҙ иңдәренә һалынған изге бурыстарын намыҫ менән башҡарҙы. Беҙ районыбыҙ данын алыҫтарға таратҡан данлы яҡташтарыбыҙ менән ғорурланабыҙ һәм йәш быуынды улар миҫалында тәрбиәләргә тырышабыҙ. Башҡорт телен донъя йәмәғәтселегенә сығарыуҙа, дәүләт теле статусын алыуҙа бүтән ҡаһармандар менән бер рәттән Ҡыҙыл байраҡ ордены кавалеры, революционер, партия һәм дәүләт эшмәкәре Шәһит Хоҙайбирҙиндың да өлөшө ҙур. Башҡорт телен ғәмәлгә ашырыу комиссияһы рәйесе булараҡ 1921 йылдың 1-4 июлендә Советтарҙың 2-нсе бөтөн башҡорт съезында башҡорт теленең республика территорияһында тыулы хоҡуҡлы дәүләт теле булыуы тураһында иғлан итә. Уның исеме менән тыуған ауылы Өфөлә һәм Стәрлетамаҡта һәм башҡа ҡалаларҙа урамдар атала. Өфөлә һәйкәл һәм иҫтәлекле таҡта таш ҡуйылған. Шәһит Хоҙайбирҙин исемендәге республика премияһы булдырылған. Бөйөк Ватан һуғышы ветераны, күренекле йәмәғәт эшмәкәре, тарихсы, ғалим Ғөбәйҙулла Илешев. Ул 7 монография һәм 100-гә яҡын фәнни статьялар авторы. Ауыл хужалығы, мәғариф, хәрби диңгеҙ флоты тарихын тикшереүсе. 15 хөкүмәт наградаһына, бик күп маҡтау ҡағыҙҙарына, СССР-ҙың юғары мәктәбе отличнигы исеменә лайыҡ булған. Башҡорт АССР-ның атҡаҙанған фән эшмәкәре, Башҡорт дәүләт университетының Сибай филиалының тәүге профессоры була. Башҡортостандың беренсе президенты Муртаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов Тәүәкән ауылынан.
суверенлы Башкортостандың яқты язмышы, яшәеше өсөн күп көз салган. Туган халкына ысын мәгънәһендә курсалаусы ла, ярдәм итүсе лә булган. Туган телебезне дәүләт теле югарылыгына күтәргән. Сәнәгать, мәгариф, һаулык хаклау һәм башка өлкәләрдә үстергән ил агаһы. Муртаза Губайдулла улы итәкчелек иткәндә күпме авылдар тергеҙелде, төҙөкләндерелде, юлдар һалынды, белем усаҡтары, балалар баҡсалары, китапханалар, мәҙәниәт усаҡтары төҙөлдө. Быларҙың барыһы өсөн дә халык рәхмәтле. Күгәрсен иң күп телсе галимдарҙы биргән район. Республикабыҙҙың юғары уҡыу йорттарында фәнде үҫтереүсе галимдарыбыҙ, Башҡортостандың атҡаҙанған фән эшмәкәре, Рәсәй Федерацияһының юғары профессиональ белем биреүҙең почетлы хеҙмәткәре, Басырҙың мәғариф алдынғыһы, Кейекбаев премияһы лауреаты Ғали Сәйетбатталов, Башҡортостан Республикаһының Фәндәр академияһы академигы, филология фәндәре докторы, профессор Кейекбаев, Зәйнәб Бейшева премиялары лауреаты Марат Зәйнуллин. Улар бик күп фәнни статьялар, монографиялар авторҙары. Шулай уҡ күренекле тел белгесе, Басырҙың атҡаҙанған уҡытыусыһы, Рәсәй Федерацияһы мәғарифының почетлы хеҙмәткәре, Башҡортостандың мәғариф алдынғыһы Вәли Сәнчин һәм билдәле тарихсы, Башҡортостандың атҡаҙанған фән эшмәкәре Салауат Юлаев ордена кавалеры, Зәки Вәлиди премияһы лауреаты Марат Ҡолшәриповтарҙы ла ғорурланып телгә алабыҙ. Күренекле әҙибәбеҙ Зәйнәб Бейшеваның ижади аманатына тоғро булып, әҙәбиәтебеҙ хазинаһын байытыусы яҙыусыларыбыҙ, шағирҙарыбыҙ ҙа маҡтау һүҙҙәренә лайыҡ. Үҙен мөхәббәт йырсыһы итеп танытҡан шағир, йәмәғәт эшмәкәре, публицист, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, яҙыусылар һәм журналистар союзы ағзаһы, Шәһит Хоҙайбирҙин һәм Зәйнәб Бейшева премиялары лауреаты Рәмил Йәнбәков, Бөйөк Ватан һуғышы ветераны, яҙыусы, журналист, СССР-ҙың Яҙыусылар союзы ағзаһы Шәкир Янбаевтарҙың исемдәрен оло мәртәбә менән телгә алабыҙ. Кеше эше менән данлы. Йылдар уҙғас та хеҙмәттәрең уҡыла, өйрәнелә, туған халҡыңа хеҙмәт итә икән, яҡшы исемең тарихҡа алтын хәрефтәр менән яҙылды тигән һүҙ. Ошондай күренекле шәхестәребеҙҙе оноторға хаҡыбыҙ юҡ. Йәш быуынды улар өлгөһөндә тәрбиәләү мотлаҡ. Уҡыусыларҙың күренекле кешеләребеҙҙең тормош юлын, ижадын өйрәнеүе маҡтауға лайыҡ. Хәйерле көн, уҡыусылар, уҡытыусылар, фәнни-ғәмәли конференцияларға ҡатнашыусылар. Һеҙҙе барығыҙҙы ла Башҡортостан Республикаһы Мәғариф фән министрлығы исеменән сәләмләйем. Күгәрсен районы мәғариф бүлеге тарафынан йылда үткәрелеп килгән Бейшева ҡулдары фәнни-ғәмәли конференцияһы Күгәрсен районынан сыҡҡан дәүләт эшмәкәрҙәренә, шағир яҙыусыларына, телсе һәм әҙәбиәтсе, тарихсы ғалимдарына арнап үткәрелде. Йылдан-йыл эштәрҙең йөкмәткеһе байығаны, уҡыусыларҙың ошо юҫыҡта аңлы, дөрөҫ эшләй белеүҙәре күҙгә салына. Конференцияла барлығы 8 ҡаланан һәм 21 райондан 70 уҡыусы ҡатнашты. Эштәрҙең йөкмәткеһенән, яңы асыштарынан сығып, урындар да билдәләнде. Киләсәктә лә ошо йүнәлештә башланған эштәр дауам итһен. Барығыҙға уңыштар, сәләмәтлек теләйем. Рәхмәт. Юл сатында урынлашҡан Туйымбәт ауылын әллә ҡайҙан күреп белергә була. Ауылдың Йөҙөк ҡашына үрелгән Бейшева исемендәге музей комплексы ситтән уҡ балҡып, ҡунаҡтарҙы үҙенә саҡырып ултыра. Быйылғы премияға 2 тиҫтәнән ашыу кеше дәғүә итә. Комиссия ағзалары шулар араһынан 3-үҙе һайлап алды. Әйткәндәй, был премия тик район кимәлендә булдырылыуына ҡарамаҫтан, уның абруйы ҙур һәм киң билдәле. Музей буйынса сәйәхәт ҡылғандан һуң саҡырылған ҡунаҡтары ҙур залға уҙҙылар. Тәү башлап район хакимиәте башлығы Ғайса Янбаев премия алыусы лауреаттарҙы ҡотлап, уларға премия исемлектәрен һәм медалдарын тапшырып үтте. Яңы лауреаттар исемлегенә район мәҙәниәт һарайында оҙаҡ йылдар эшләп килеүсе, Зәйнәб Бейшеваға арналған барлыҡ сараларҙың оҫта сценарийсы Альбина Айдарбәкова,
Одак елдары башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләгән үдешмәкәр ядучы Биишеваның иҗадын, булмышын сагылдырган мәкаләләр авторы Галия Әлимхужина һәм абруйлы галим, профессор, башкорт теле белгесе Гали Сәйдбатталовтарның исемдәре өстәлде. Кызганычка каршы Гали улы 2010 елда безнең аралардан китеп барды. Премияны галимдың кызына тапшырдылар. Безнең ардаклы якташыбыз, билдәле халык язучысы Зәйнәп Абдулла кызы Биишеваның мирасын biz yıldan-yıl popülerlaştırу, балалар, укучылар арасында, яшь буын арасында киң рәвештә тарату, өйрәнүде талап итү дигән максат менән билдәле эшләр аткарып киләбез. Берәүбезсә язучыбызның әдәби мирасы, иҗады барыгыла мөһим булып танылган, республика кимәлендә генә түгел, бөтен дөнья кимәлендә без барыбыз да уның турында беләбез һәм уларның һәрбер әсәрдең нигезендә халыксанлык, халыктар дуслыгы, балалар дуслыгы, безнең җәмгыятьнең иң изге кыйммәтләрен раслау һәм үстерү кебек күренешләр, максаттар алынган. Шул ук вакытта әсәрләре уның ябайлыгы менән аерылып тора һәм ошо ният менән без елдан-ел Мәгариф һәм фән министрлыгы менән бер рәттән район хакимияте менән, Мәгариф бүлеге менән Биишев укулары фәнни-гамәли конференцияны оештырып киләбез һәм быел да эпидемиологик ситуацияга карамастан шундый эшләрне туктатмадык һәм быелгы елда да бик күп районнардан, калалардан, укучыларыбыздан, студентларыбыздан матур эшләр кабул иттек. 70-тән артык кеше был юнәлештә катнашты. Комиссия үзенең караган карарлары менән елдан-ел укучыларыбызның кызыксынуын бер яктан, икенче яктан фәнни тикшерү ягынан да эшләрнең югары кимәлдә булуын билдәләп килә һәм без әлбәттә шундый күренешләргә куанып, киләсәктә дә халык язучыбызның иҗады елдан-ел артыр, кыйммәтлеге күзгә күренеп күтәрер дип ышанабыз. Хәерле көн, мөхтәрәм дусларыбыз, хөрмәтле кунактарыбыз, конкурста катнашучыларыбыз. Мең хәүфтән, мең бәләнән курсып, туган телде, туган төякте, зур йөрәкле ил әсәһе булып, үз иҗадың канатында күтәрдең һин тотыш милләтте. Башкортостандың халык язучысы, шагыйрь, драматург һәм тәрҗемәсе, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Зәйнәп Абдулла кызы Биишева укуларының ябылу тантанаһында һезне кайнар сәламләйбез. Быелгы елда конференциябыз республикабызда игълан ителгән башкорт тарихы елына арналды. Конференцияның максаты һәм бурыстары булып, һәләтле укучыларны асыклау, үстерү, якташ ардаклы шәхесләребезнең иҗады буенча фәнни тикшеренү эшенә ялеп итү, Хүҙәша халкыбыҙҙың мәҙәниәтенә, ғөрөф-ғәҙәттәренә, йолаларына уҡыусыларҙы ылыҡтырыу өсөн һөҙөмтәле эш формаларын асыҡлау. Уҡыусыларҙы Күгәрсен районынан сыҡҡан телсе ғалимдарҙың, күренекле йәмәғәт эшмәкәрҙәренең тормош юлы һәм ғилми хеҙмәттәре менән таныштырыу. Йәш быуында тыуған илгә һөйөү һәм патриотик рух тәрбиәләү торҙо. Фәнни-ғәмәли конференцияның эше 3 йүнәлеш буйынса алып барылды. Беренсе йүнәлеш – шағир, яҙыусылар ижады. Рәмил Әхмәт улы Йәнбәков, Шәкир Мәхиян улы Янбаев шиғырҙары, поэмалары мәктәптәрҙә өйрәнелә. Йәш быуында тыуған төйәккә, телгә, ата-әсәйгә ихтирам тәрбиәләүгә ижад иткән шағирҙар ҙур баһаға лайыҡ.
Уйымда һин, қанымда һин, Башҡортостан ғәзиз әсәм, киң ватандан ҡеүәт алып, мәңге балҡы, мәңге йәшә, Башҡортостан ғәзиз әсәм. Шағир яҙыусылар ижады буйынса номинация еңеүселәрен ҡотлайбыҙ. Икенсе юнәлеш дәүләт эшмәкәрләре. Күренекле шәхестәргә бай минең ғәзиз халҡым. Улар тураһында һөйләргә бар минең тулы хаҡым. Дәүләт эшмәкәрләре Шәһит Әхмәт улы Хоҙайбирҙин, Ғөбәйҙулла Шәрип улы Илешев, Илдус Ғөбәйҙулла улы Илешев. Улар барыһы ла башҡорт теле, әҙәбиәте, мәҙәниәте үҫешенә ҙур өлөш индергән зыялылар. Һеҙҙең иғтибарығыҙға икенсе йүнәлеш еңеүселәре ихлас ҡотлауҙарыбыҙҙы ҡабул итегеҙ. Өсөнсө йүнәлеш телсе, әҙәбиәтсе һәм тарихсы ғалимдар. Туған башҡорт телен фән кимәленә күтәреүгә өлгәшкән арҙаҡлы шәхестәребеҙ. Ғали улы Сәйетбатталов, Марат Вәли улы Псянчин, Әкрәм Ғибадулла улы Бейешев, Марат Мәхмүт улы Ҡолшарипов мираҫын, ижадын, туған телебеҙҙең йәмғиәттә тотҡан урынын өйрәнеү буйынса тәрән йөкмәткеле, төрлө яҡлап асылған миҫалдар менән нигеҙләнгән грамоталы ғилми тикшеренеү эштәрегеҙ артабанда киң уҡыусылар ҡатламына файҙалы булыр тип ышанабыҙ. Бына улар өсөнсө номинация еңеүселәре. Конкурста ҡатнашыусыларҙың барыһында ҙур еңеүҙәре менән ихлас ҡотлайбыҙ. Миңә юғары уҡыу йорттарында уҡырға тура килмәне, ләкин мин бөтә ғүмерем буйына уҡыным, эшләнем һәм уҡыным. Мин ни ҙә булһа уҡымай, өйрәнмәй торған көндәремде белмәйем. Яҙыусы яҙырға ғына түгел, даими уҡырға ла тейеш тигәйне Зәйнәб Бейешева. Ә бөгөн уның китаптарын уҡымаған, уның ижадын белмәгән кеше һирәктер. Бейешева уҡыуҙары һөҙөмтәләре шуны раҫланы. Конференцияла ҡатнашыусыларға уңыштар, яңы асыштар теләйбеҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.